Got a fire blazing in our hearts. No, we're never gonna stop until the... ¿Qué onda? Para los que no fueron al epicentro, fue un retiro virguísimo y digamos ahí no está terminando nuestras experiencias con Dios, ahí está empezando. Así que este viernes va a haber una fogata bien chilera, lléguense si son jóvenes y pues va a estar bien virgo, va a ser en la casa de los Benfeld, a las 6:30 los vamos a estar esperando, no te lo puedes perder, va a estar virguísimo.